Cuab nas sab tas tas lawm, cuab ib hmos tau npaum no tus ces tub qaug dhau tsis mag txog li. Peb yawg no, yawg no ib yawg, ib yawg, yawg no. Nas ntau tas tas na, ib yawg ces yawg nram no. Thaij peb sab tag li. Ev nas sab tas, ev qos ev kav sab tas li. Tam maj tuaj tsis laib li, xub no tsis mag nas li. Tuaj mus no tus tub qaug dhau. Laib tus noog thiab, cuab kav hmo ntuj mag noog thiab no na. Ub, tuaj tseev nas na, cov nas cov hauv no na, tsam nej tsis pom na cov yawg. Thaij pom phom los? Tsis pom, pom cov nas xwb. Tus dej ces luaj no xwb, los twb tsis luaj tso zis na. No tuaj tseev nas no kwj ha no. Cov tim no yog cov nas. Txhob dab pliag twm los sib tw khiav. Tsis hlais li. Cov nas tsuag ces hlais, cov nas ntsooj tsis hlais li. Tsis mas, kuv tsis noj, kuv tsis noj taub hau tab sis pob ntseg kuv tsis hlais. Tso lub hnab yas na ib pliag. No peb cuab ib hmos no tsis mag los 20 tawm tus. Mas li 30 nas tsuag mas li 17 tus ntsooj. Cuab ntsia ntau ntau qhov mag mus no tus. Twb yog yus ntag, yus yav hais tej thiab, yus thiaj tsis tau tua nas txheeb, yus yav ntawd hais tej. Ua cas dej los twm ua hauj lwm pem ne, daj rhuv no na. Ua yog xwb. Yog xwb yom. Twm ua pem los. Txhob luag luag. Tseem laij zis pem los. Tus diab no twm twb yam thiab. Twm. Seb puas nqa koj dab. Seb puas nqa koj dab. Cov yawg, lub neej tuaj yos hav zoov hav tsuag ces noj nqaij txhiab nqaij ci no tiag cov yawg. Txheeb nas txom nyem tab sis noj qab tiag tiag, twb yog ntsooj rog tsis rog. Ci qha qhov cub mas los qhov cub kawg tuag caij them mus ces nkawd noj tiag tiag. Nas rog tiag tiag. Peb tuaj yos no noj qab tshaj plaws. Nas ntsooj, ntsooj. Yawg no muaj hluas nkauj ntau, kaus mom muaj hluas nkauj ces kho siab tiag tiag, pw tau ob hmo ib nyeem too too nkaus txaj tsawb ces muab hlo pov tsig tag. Ces no muaj tab muaj tus tsis tshua zoo, tsis tshua zoo, no ib nyuag qhav yog ua tau yog tus no ces quaj hlwb hlwb nco. Ces leej twg peb txiv neej ces leej twg muaj nkauj ces peb pub npaum ntawd ntag. Aib thaum ntawd txaij ua ntawd muab hlais ntxuav kiag dej, kho siab rau muab ntxuav. Thaum no ces kho siab rau thaum xev xim suab muab hlais kiag ntawd thiab no. Tus dej no dej, tus no dej no. me me noog da coob tshaj tab mus twm lawv tshav twm thiab. Pais no puag no, tus kwj deg pais no puag nrad, kwj deg pais no puag nram no, xeem no qhov yawg no, noog kuj da da. Tej zaum ho, tej hav no tab sis tsaus ntuj yuag nas txheeb cawm coob kawg tau nyog tua thiab. Peb nyob ib hnub no peb tseev nas ib tag kis no twm los peb tseev nas peb khiav mus khiav los tseev tau ib nas zoo qha. Ub, twm los nkawd tseev nas ob tug no peb tsis ntshai twm tas nrho khiav twm thiab nrhiav dej thiab. Los hwj txwv kom nyo tsis muaj tsis tu tsiaj ces ntshai tshaj plaws. Tseev twm zoo zoo ces yus ntshai. Siab, pov tseg, cov nas me koj pov tseg. Tus tas tso tseg tus ha. Peb cov nas no qhuav yog muab lua nrog nrog laib 20 tawm tus. Tej kav lav yog ntxiab hlau yog 90 tawm rooj. Muaj nas, yog muaj nas li 75 mas 200 tus hmo no peb. Yog muaj nas tej hmo no peb laib rau 70 tus nyaj laib. Yog hais no puag thaum 2007 2008 no, 2007 2008 no yawg tseem so ntswg tav toj thiaj tuaj cuab ib lwm no laib txaus noj. Yog no 2020 peb tuaj yuam kev tas tw roob peb los txiav kev ncaj. 2020 muab xav tau ntev no hwj txwv kom nyo tuaj txog teb chaws no. No twb kab nug quaj tsaus ntuj daum quaj, tab sis xis lawm tej tw tsuas, cov muaj khub yeej kua muag los nyog. Cov muaj khub quaj nyog. Muaj khub xwb, luag tej muaj thoob os. Cov muaj nkauj zoo tsawg quaj nyog. Hwb yog lub nas ntau dhau. Twb cov me, lam ntsev ua ke peb tso ke. Txhob ua xyaw, ua xyaw. Txawm muab tsuav ua ke los noj tseem paub tias daim neeg nqaij no. Paub kuv tsw muaj ib yam nws tsw ntxhiab ntsooj. Kuv tas kuv twb yuav muab noj kom tag cov pem tab sis neb rau peeb nua ntau zog na kuv hnov na. Ces peb nua ntsev os. Ntsev xyov peb nua peb noj tom Hmoob teb. Peeb nua ntau zog na, yog tias txhob rau peeb nua ces kuv yeej toj tag nrho no. Yawm hauj sim. Cov neeg uas ncaj ncees npawv xub lawv pov xeem no. Hais tias yog lub cav mas lawv phaj cav ib lwm tau luag. Lawv phais thaub nas no xwb. Thaum no lawv mag phaj cav ib lwm ces tus luag noj peb nua ntau. Ib nyuag kheej yog es quav tawm. Nim no muab nyiaj pab YouTube rau mas yus xa wb tsis paub. Nkawd tseev kom zoo de yog phem ua cas no txoov tseev nas txheeb no ob ntsooj teem no yog txiv qhem phem ces dawb paug rau qhov quav txoov phab dawb dawb qes tawm. Tiag tiag ho. Ces ntawm qhov twg hlais qhov quav tawm tshuav ob tug phem dawb dawb nyob ntawm ob qho koj twb tsim dawb tawm. Tiag tiag nas txheeb kuv yam nyiag ces nas ntsooj txiv qhem ntsooj kuv yam ho kuv twb saib qhov nej xwb has. Yog lam hais ua si tso xov tooj. Ob thooj ntawd xav ob thooj nqaij ntshiv ob thooj nqaij muaj zog. Ces tawv tsis tawv yeej tsis me kas txiav nrov leej twg. Noj qau tab sis lam, txhob yog phooj ywg ces yeej tsis tham. Phooj ywg kuv thiab nej tej khua noj qau na, ok. Tus nas ne tsis muaj nqis no ces es yuav cas? Tsis cia yawg noj los yawg nqhis mus ntawd los yog tias yawg yuav noj no ib pliag qhov ntawd yawg noj tiag, tsis yog yawg muab tso yawg tsis noj. Tab sis muab hau ke, hau mas tsis noj. Pam thawj ces taw tsuj neb xub qw neb ib qho ncauj rau no quav hnav tsis paub. Kuv nyob no nws tsuj tid los neb nplaig los av tid los nws tsis los tsuj no mas na tib teb ya los. Tib teg nws daig nkaus no kuv nthos hnub qes rub ua nyuag. Daig nkaus ntawm ob khib xyoob hmab kuv nthos hnub qes rub rov riam tshuv yog ci peb noj su. Nws paub ntxhiab neeg los nws pw ntxhiab txiaj txawv ntxhiab neeg los. Nrov vwg kej kub luv ntua chaw. Mus siab nas ib cov khawb nas nas ntau thiab no. Khawb nas mas cov teej me no ua zoo nkauj tseev cov siab, cov tso cov siab nas tsuag nrog. Tsis muaj ob qho no kawg, ob qho no kawg. Nram qhov kawg kiag nram qhov quav pob, nram qhov pau lias nram ne. Qhov koj tuav kiag koj tiag. Ob thooj los pob kws nas txheeb nas ntsooj nqa los cov phev uas tab tom thaum tsoob kiag nws xij paub tshaj plaws yog no, yog mos paub tas ej no. No thu loos ob ces piv thab nyaj xaj laus xum. Nam piv thab nyaj xaj laus xum viv cais nas. Neeg Hmoob yam li no mas cov yawg nquag kawg kiag twb tau noj cov nas no nkees pw, xeeb suav muaj ces noj kab laum nrhiav kab laum tej tub yees noj no. Ntes kab laum ntes ntxej ci noj no. Tsis nquag peb no ua tau noj. Tas kuv dam tav chob tom qhov kawg tod, tom qhov kawg ces tav loj. Tub txawj nrhiav noj muaj tsawg ho. Tub txawj nrhiav noj nrhiav haus no na. Ob tug no twg yuav tau tsis zoo tsis paub tham, ob tug tseev nas no. Ob tug no txog liab nrhiav noj, ntshe nej tej ntxhais tseev nas tseev nkawd tua. Ploj pem hav zoov pem liaj teb ploj zoo los tua phom nrov teeb lauj kaub. Dej txuj lom tos. Ploj pem hav zoov tas teb tas ces los. Hmab qauj yom. Peb tuaj mus Suav hmab qauj ntau tiag. Hmab qauj kuv mus yuav Vias Cas yog kim tiag. Xees pem no ib xees caum cov tos xuab no ib los xwb. Hmab qauj yog tias me xiauj xwb qhaij xwb hmab qhaij naub laus tau dai los. Xwb khawb qhaij naub. Nplos ntaus qe qaib qauj tom yes a nij mas. Npum me tus eb pin ntsis ntsis hmab mas zoo zoo na, pin npawg khiav khiav. Tau qhov noj tej no tsis pheej yig yom. Ua neeg muaj nyiaj, kav ua khw tav txwv, neb tseem tau tas tshuav tsawg tus, ob tug, ib tug noog ob tug nas no. Cov siab ntsws nas me yog tso nrog kiag tus nas me tso tsis tso ces muab dawj kiag pov tseg tsis no dawj tso tseg. Neb noj neb noj tseg neb noj tsis noj tsuav. Muaj txoov saib. Tsis paub ces tes rau ob ceg xuas ob thooj nrog. Thooj no ob thooj no no, ob thooj peb tseev nas ntsooj. Ob thooj peb tseev ntsooj peb qhia peb. Hlais tsis, hlais tsis, hlais tsis, hlais tsis. Tag tes kuv rau tes ntshav si lawm. Nkawd tseem tsuag lig peb ua cov siab nas ne no. Ces ntxiab yuav mus qha nas. Hais tias txhuv txhua ntau muab kuv hais tsis dias tag yom. So ib hnub yog kom muaj zog hov pais yom. Sib tua rog rau qhaib Vam Tooj thiab uas no nce pem ua Xam Xoj nrog yawg hlob uas no Txiaj Xab sib ntaus sib tua pem tiv thaiv. Tas, tas tus ko. Tshuav ib tug na. Ub, yog ib leeg tseeb mus ntsuab nteg qe thoob tiag na, thiab ob leeg. Yog, no tua noog dej no mas los yom. Noj qab nyob zoo sawv daws, peb yog qhov video tsus aus txhij no. Muaj sij hawm peb rov qab tso nej saib nyob saum huab saum cua dua. Cov nas puas tas peb tseem tseem tua npaum no tus xwb, muab hau ib co hauv no noj tas. Ib hnub ces xam maj, ib hnub ces xam maj noj tshais xwb, ob tug ob tug ob tug, ib hnub noj tag kaum tawm tus li xyov. Mas noj cov ci cov hau tab sis xyov noj liam txwv tas txwv. Noj su no, tus ci cov noob qes hauv lawm. Koj txawj dag npawg. Peb ces noj no xwb, sau lauj, noj lauj, noj su na. No peb tho plawv txhiab thiab, noj plawv txhiab tab sis sab tas tas na. Ci noob qes yog tseem ci cov noob qes na. Noj zaub noj mov no cov xyoo lauj. Noj khoom hav zoov li cas na, noj nas noj ub noj no ho. Noj noog muaj noog loj tas txwv no, kuv tua tus puas tas chob kuv tes no. Muaj noog no, mob tas tas, tam no de tsis tau pom. Noj mov lauj, noj mov pawg lug no noj tso muaj li cas mas. Kho siab Hmoob Hmoob, tuaj nyob hav zoov no ces nraum dab laug quaj kho siab tiag tiag lawm. Nraum quaj quaj puag saud, tuaj tau ib hnub ib hmos no kho siab tas tas lawm neeg ntiaj teb. Ua cas los puag hauv nqis qhov no puag hauv, puag tid puag nrad, yuav mus tsev lauj. Zaum no sab dhau, nas noog quaj kho siab dhau lawm na.